Maen nhw'n gallu. Dwi wedi sôn yn gynt ynglyn â'r cyfraith newydd ar gyfer trafnidiaeth ysgol. Nes i weithio'n agos gan grŵp o'r enw Stewart's Campaign a gas i sefydlu achos oedd bachgen Stewart Cunningham-Jones wedi cael ei ladd wrth ei bod yn teithio adre i noswaith. A mi o'n nhw wedi dod allan â'r gymhellion o beth o'i achosi phrofiad nhw. O'n nhw ddim yn grŵp gwleidyddol, ond oedd ddiddordeb gyda nhw mewn gwleidyddiaeth mwyn ddylanwadu ar cyfraith newydd. O'n nhw'n lobio fi o mlaid i, o Blaid Geidwadol, ond o'n nhw hefyd, fi'n gwybod yn lobio nhw o'r pleidiau eraill. So, o'n nhw ddim yn aelod o grŵp geidwadol, ond o'n nhw'n grŵp hefyd. Mae'n amlwg mae'n anodd iawn dylanwadu fel unigolyn. Ond eto i gyd, byddai'n un argymell byddai unrhyw un yn ymuno os bod y digon o ddiddordeb dyn nhw mewn rhyw fath o blaid gwleidyddol, achos mae'n llawer iawn o sport, llawer iawn o sbri, cwrdd â pobl ifanc trwy'r amser, i ni'n cael, pan o'n i wedi ymuno, oedd e'n mwy o barti er mwyn cael parti, na dim parti er mwyn just gweithio mewn gwleidyddiaeth. So, mae yna cymysg yn amlwg.